Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar tamam musolman báiyain beggúnoré ekkán message hoó zar. Toi ei message gán hondilla hotá buli hoilé, Arafat Makka Córifor máze añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame 1 lákkó házire hóabot deháiye dé, hondilla buli hoilé, añár ummot ummoti ókkolóre bec bec nomás, Kuran Córif telawot goittó hoó, en hoi bade de asé ekkán hóabot deháiye añár Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame 1 lákkó Makka Córifor házire. Toi de asé e hotá gán bái añára fai bade ar uggúa 10 báiyoré endilla sharing gorí diya foribó. Ar zodi sharing gorí diya tákile 7 din bade nizolla kessú kúcir hóbor aibó. Ar de asé e message gán fai bade honó uggúa báiye zodi endilla e message gán fai bade ar uggúa 10 báiyoré, oinno 10 báiyoré zodi farai no de, sharing gorí no de hoilé, íballa de asé ekkán bura hóbor aibó de asé en hoi bade deháiye hóabor máze. Te de asé bái, añárattú ki gorá foribó hoilé, ze fai bade ar no fade musolman báiyain beggúnoré sharing gorí diya foribó. Toi de asé, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.